Dalmiro Coronel Lugones es una enorme personalidad de la cultura nacional. Fue poeta, escritor, investigador, historiador, periodista, folclorista, dramaturgo, conferencista. Sin duda, es el poeta santiagueño del siglo XX. A finales de los años 60, creó libretos para ciclos radiales donde contribuyó, desde su inmenso talento, en la divulgación de la historia, geografía, turismo y el folclore de Santiago del Estero. En esta oportunidad, rescataremos otro aspecto de su creación, la elaboración de guiones para microprogramas de radio que él mismo produjo y relató en varias emisoras de la capital federal. Todos los caminos conducen a Santiago. Fue el título de esos libretos que fueron creados hace 50 años y recopilados en una obra literaria donde disfrutamos otro aspecto del célebre Dalmiro Coronel Lugones. Con el solo hecho de reivindicar el inmenso trabajo del laureado poeta santiagueño y con el apoyo del gobierno de la provincia a través de la Subsecretaría de Cultura, recuperamos otro eslabón de su inconmensurable obra literaria. Por esta onda cordial y amiga, el Superior Gobierno de la Provincia de Santiago del Estero se complace en presentar Todos los caminos conducen a Santiago. Una audición de hondo saber vernacular sobre libretos especialmente escritos por el embajador del folclore y laureado poeta de Santiago del Estero, Dalmiro Coronel Lugones. Una visión del Santiago de ayer y hoy, de su historia, sus tradiciones, sus leyendas, su folclore, su arte, su cultura, sus paisajes, sus fuentes termales, su pujanza económica e industrial y sus realizaciones de futuro y grandeza. En mensaje de confraternidad para sus hermanas provincias argentinas. Estos son los caminos de la historia. Caminos de la patria, de emoción argentina y tierra adentro. Caminos de historias, de epopeyas, de leyendas, de tradición y de grandezas. Caminos viejos de siglos, de coplas desveladas de vidalas, de alucinante geografía de planicie, de bosque maderero, de ríos andariegos, de tierra fecunda madurando mieses y frutales, de mirada tendida hacia el futuro. Caminos legendarios que transita el mito de la Telecita entre un polvaderal de chacareras. Caminos de la fe, donde el mágico violín de San Francisco Solano sonó cautivando al monte y al paisaje. Caminos de golpear de bombos, acortando el tiempo y la distancia. Caminos del progreso, en la marcha seguro al porvenir. Todos los caminos conducen a Santiago. Los caminos de Santiago conducen a la prosperidad. Vayamos a Santiago del Estero desde esta gran capital del sur, que es Buenos Aires. Pero para sentirlo a Santiago, para consustanciarnos con su alma de pueblo soñador y de poeta, vayamos a una de las tantas peñas porteñas donde vive y palpita el folclore nacional. Chacarera,
chacarera, fiestera y salamanquera. Ríos de sangre te crecen cuando alguien te zapatea, cuando un fuego de mudanzas los salitrales te incendian y un zarandear hechicero de amores te desespera. Por eso cuando me lleve la muerte por otras sendas, será cual triste alabanza tu música compañera, y sentiré en mi partida la paz profunda y serena, dulcificada en tu danza, chacarera, chacarera santiagueña. A orillas del Dulce, chacarera, primera. Adentro. La segunda. Adentro. Con el alma henchida de tradición, dejamos la ciudad de los grandes rascacielos, la urbe fabulosa de esta gran capital del mundo. Cruzamos la verde pampa, tamizada de pastizales esmeraldas, de rubios trigales, de linos azules, con el sueño marinero del mar. Hacemos un alto en Córdoba, pero aquí, en una peña santiagueña, nos detiene un cantar. Tal vez la flauta del viento para su ritmo sonaban, cuando el hombre de mi pueblo te puso por nombre Zamba. Tal vez por eso los bombos legüeros, esos de leguas largas, golpeaban soles y lunas, llamándote a la distancia. Allí prendiste en tus trenzas cintas celestes y blancas para que el gaucho al nombrarte sintiera un soplo de patria. Así te quiere mi pueblo, donairosa enamorada, cuando te canta y te baila y cuando te nombran Zamba. Chal, chal.
Seguimos viaje a Santiago. Atravesamos la magia cautivante de la serranía cordobesa y llegamos a Ojo de Agua, la hermosa y apacible villa veraniega, ya en territorio santiagueño, enclavado como una atalaya de ensueño en la sierra de Ambargasta, y a solo 240 kilómetros de la ciudad de Santiago del Estero. Situada sobre la ruta panamericana número 9 Juan Bautista Alberdi, Ojo de Agua, la plácida villa santiagueña, ofrece paisajes serranos de cautivante belleza y esplendor. Es bueno destacar que en las serranías de Ojo de Agua existen importantes yacimientos de granitos, gnés, esperón, yeso y cal. Su punto más elevado es el Cantamampa, de 600 metros sobre el nivel del mar. En Villa Ojo de Agua existen confortables hoteles y alojamientos y funciona un casino. Entre el hechizo de sus magníficas serranías que invitan al sosiego y la bonomía de sus gentes sencillas, hacemos un alto en el camino bajo la magia salamanquera de sus noches de luna. Santiago del Estero es tierra grávida de música, de danzas y de cantores. Por eso nunca falta una guitarra y una copla en la noche romancera y santiagueña. Tu vida querida, que era
Salimos de Villa Ojo de Agua, atravesando pintorescas serranías, plena de hechizos, de color y de vida, bajo los malambos cobrizos del sol. Más allá, el paisaje cambia. El blanco salitral de negra muerta se abre a nuestros ojos como un pañuelo de zambas que el viento norte lo agita cuando quiere danzar. El camino, siempre el camino, llevándonos a Santiago. Recorriendo el camino entre la magia del bosque santiagueño florecido de breas, de cardones, de pichanillas y de garabatos, llegamos a Loreto, pueblo viejo de historia, de tradición y de folclore. A la vera del camino asoman los rústicos telares y entre la urdimbre y la trama, el hechizo del color y de la forma de ponchos cubre camas, alfombras y jerguillas. Allá, a lo lejos, una blanca majada de cabras y más acá los verdes sembradíos. Loreto, junto con Atamisqui y Salavina, fueron los núcleos sociales donde las diversas manifestaciones del folclore argentino enraizaron con honda fuerza telúrica y emocional y se mantuvieron y aún se mantienen en su pureza y su belleza originaria, con verdadera expresión de autoctonía. Por eso, Santiago del Estero ha sido llamada, con justa razón, la cuna del folclore nacional. Y aquí, en Loreto, donde las expresiones vernáculas alcanzan verdadera dimensión de grandeza, un viejo fogón nos convoca a orillas del recuerdo, junto a una guitarra desvelada de estrellas y de luna, y junto a un bombo legüero de distancias. Noche loretana, nochecita de mi pueblo, ha vivido en mi recuerdo y en mi alma. Loreto, para mirar sus estrellas, yeah.
nochecita que acaricia los tunales con su luz palidecida de trigales. Salimos de Loreto, cruzamos verdes panoramas de zonas de cultivos. La tierra santiagueña ubérrima y fecunda reverdece de vitalidad y esperanza. Grandes arenas cultivadas muestran la exuberancia de los magníficos productos del agro santiagueño: alfalfa, algodón, zapallo, batata, melones y sandías se producen con extraordinaria pujanza. Además, es magnífico el rendimiento de la cría del ganado menor. Y entre un asombro verde de finas y de quintas pletóricas de sembradíos y de frutales, llegamos a Santiago del Estero, la capital de la provincia, la primera ciudad fundada en tierra argentina. Entramos a la capital santiagueña por la Avenida Belgrano, con su vieja e histórica acequia, cuya cava fuera ordenada por los españoles de la conquista allá por 1553. Santiago del Estero, la ciudad de más de 4 centurias, se levanta pujante y progresista en aras de un sueño de patria y de grandeza. Y aquí, en su seno fecundo de historias y de tradición, están sus hijos, coplas, guitarras y bombos, para cantarle a la ciudad del destino, a la tierra de promisión, a la cuna del folclore argentino, con voces trasnochadas de bosque y de llanuras. Con este escondido criollo santiagueño queremos rendir un homenaje al Cachilo Díaz de Salavina. De su tierra querida nos traerá el Cachilo Díaz. En su guitarra arisca dichas penas y alegría. Vendrá buscando una flor, seguro lo encontrará. El jardín del amor retoñando está. ¡Étele, muchacho, la tabita! Tal vez María Luisa esté esperando a su cantor. Lo verás por amor, juntos y los dos. Volverás a dejar tu sentido a Dios. ¡Que se va la que falte, ñaña! ¡Adentro! Salitrales, no lloren que el cachilo no se ha ido. Por caminos sin olvido. Sobre el silbón del amor
todo el relieve esté su perfil montaré por la eternidad. En el potro del adiós lo estoy viendo como ayer, filetear un dolor y volverse bien. A ver esas tabas, muchacho. ¡Se acaba! Sembrando su corazón, el surco del diapasón, volverás a dejar tu sentido a Dios. Así ha pasado un momento azul y blanco de argentinidad en este viajar por la tierra grávida de historia, de tradición, de gloria y grandeza que es Santiago del Estero. Volveremos por los caminos del bosque y de llanuras, de guitarras, de bombos, en este mensaje poético y musical de la provincia de Santiago del Estero, cuando esta zamba anuncia el éter. Todos los caminos conducen a Santiago. Un libreto en la pluma y en la voz del laureado poeta santiagueño, Dalmiro Coronel Lugones. En la audición de hoy se escucharon las siguientes composiciones musicales: A Orillas del Dulce, de Andrés Chazarreta, por Chazarreta y su Orquesta de Arte Nativo; Romance del Río Dulce, Dalmiro Coronel Lugones, Horacio Vanegas, Juan Carlos Carabajal, por el grupo Salitral; La Flor del Jardín, de Andrés Chazarreta, en la interpretación de Los Quimsa; Noches Loretanas, de Oscar y Roberto Carrizo, por Los Cantores de Salavina; Escondido del Cachilo, de los hermanos Díaz, Agustín Carabajal, el dúo santiagueño Suárez Palomo. Será, pues, hasta nuestro próximo encuentro. Muchísimas gracias.